Ikonadi Ronjit Tiprasa Amswk Phunugai videos nam kasi tei borang manfu. Hingke abon bagina ang bini ko khnawi pura khulogi phaika. Hingke ang to rang manai blena tabo pura khulogi phunuka hingke. Abon bagina ang khulogi phaika tabo hingke bono phunung nai mo video hingke pura Ronjit Tripura ni bagi do hingke Ronjit Tripura nung bo naina bagi ready dong na blena. Nung to naina muchung sukna hingke nini mokol na chikrak de je tor sak chikrak iton de nini mokol no te mokol ek second bagi pan ta philik dibus ka hingke naina ready dong do musuk. Nai kada nunu kha phungna da khote bonai na da mokol chikhragai nini ko baja angora sakori kri khaye video rena ne boranra nu father honanra musuk srai mkhana di tong masi ba kha mkhang hai alakhi borani bosi oro comment khaijak Nugui mang khata norok o mang pili oro ungkha khoroksa Tiprasa kok hamya bai kaisa comment rwmani tei khoroksa Tiprajak a comment hamya no reply rwmani norok tabuk social media Facebook YouTube rogo nukna je borok rok video rok naikhaikanya kok hamya kok bai khaiye chelani bwrwni hinui kok hamya comment khalaimani norok wansugui denai je norok tamni baga amte hai kok hamya comment khai baksa borok rok hono je content creator ba influencer rok ni video hamya hinui bongno joliwui mute hake kok hamya comment khayu hinui hake norok kisa wansugui nadi jemon norok content creator ba influencer rok ni video no chajage hinui comment hamya khaitinyo nongni comment no khai dunia ni borok nugenda hajar borok rok nugenda hingkakai nongni o comment hamya bai bo to phani sinumung phayo tai to phani mung bo kulugu norok wansugui nadi comment khaina swkang norok bahake comment khainani nang tamni hingkai chelani bwrwni mung na layui kebo khoroksa no respect ria karui direct mung na layui comment khaimani busuk jora tui chini do phani bage hamya kisa wansugui nadi